Mar untuk di hari ini, rencana kan, apa, secara serentak ini. Ini tanggal apa, 6. Makan, oh, MBG dong ja bilang, makan bergizi gratis. Ini jadi, ini kwa, maksudnya ini Badan Gizi Nasional. Dong kan so ada Badan Gizi Nasional. BGN. Ini lembaga pemerintah non kementerian dia, yang dorang pe tugas melaksanakan pemenuhan gizi nasional, pemenuhan gizi nasional to, dorang pe tugas itu. Jadi Badan Gizi Nasional ini, dorang ini mengatur apa? Tata kelola konsumsi supaya aman dan bergizi untuk masyarakat. Dan supaya memenuhi gizi nasional to. Iyo, katu. Secara terencana, sistematis. Iyo, lantaran ini kan dorang musti atur katu tu makanan yang bergizi. Apalagi anak-anak, ibu-ibu hamil, ibu menyusui. Jadi, apa, ini Badan Gizi Nasional ini dia pe tugas melaksanakan pemenuhan gizi nasional. Oh, dia juga harus atur, kang. Iya, betul. Jadi ini makanan ini dia pe gizi empat sehat lima, apa, lima sempurna, atau biasanya ditambah dengan susu atau bagaimana. Iya, betul. Iya, kalau torang katu itu dari kecil torang bergizi, paling tu anak-anak itu dia pe otak dong bilang, "Oh, memang katu otak pande." Tergantung, betul. Jadi kwa tujuan strategis ini Badan Gizi Nasional ini, dorang supaya apa? Membangun ini generasi sehat. Toh, so itu mulai dari anak-anak, dari ibu-ibu hamil, ibu-ibu menyusui. Karena Badan Gizi Nasional, BGN ini, dorang berkomitmen untuk apa? Menciptakan sumber daya manusia, SDM, Indonesia yang berkualitas. Nah, itu. Jadi ini BGN toh, Badan Gizi Nasional ini hari ini ada, di awal dang, ada 190 titik pelayanan program makan bergizi. Oh, gratis. Iya, di seluruh Indonesia. So siap beroperasi nih hari ini. So mulai dang. Jadi so mulai. Jadi Badan Gizi Nasional, BGN ini, dia ada umumkan daftar satuan pelayanan pemenuhan gizi, SPPG itu. Jadi dicanangkan hari ini. Hari ini mulai beroperasi tanggal 6 Januari 2025. Lantaran katu hari ini juga dorang apa, lantaran anak-anak kan so mulai sekolah. So mulai sekolah. Banyak dang ini bukang, oh, kiapa dang torangnya apa? Ini dorang utamakan dulu untuk anak-anak dan ibu-ibu hamil. Iya to, ibu yang menyusui. Ibu hamil belum, ibu hamil baru sekolah dulu. Ibu hamil belum, deng ibu menyusui belum, deng mungkin anak SMA belum. Ini mulai dari anak PAUD to, TK deng SD. Lantaran kemarin kan untuk dengar di radio dan di RRI, Presiden da panggil berapa apa, berapa menteri, mo apa, bacerita tentang ini dorang, Tin, tentang bagaimana torang mo menerapkan so mulai besok. Ah, itu jadi belum semua, masih baru sekitar 3.000 ston. 30.000. 30.000. Sedangkan itu mo, kalau semua 80.000 lebih itu. Duh, banyak sekali. Jadi 190 SPPG ini nanti akan menjadi dapur untuk memasak makanan yang akan dibagikan dalam program makan bergizi gratis. Oh, bagitu. Atau MBG ini. MBG, makan bergizi gratis. Iya, jadi memang katu kalau ada bilang tentang dapur itu, da mar nyanda samua catering da apa, untuk dengar-dengar dang. Itu ada peminat atau mitra. Mitra dang, mitra kerja. Iyo, jadi ada tercatat sekitar 181 kecamatan yang terdaftar. Jadi dorang yang rupa sabantar kan torang. Iya. Torang kan ada mo dialog luar studio. Luar sekolah, di Langoan. Di kampung Presiden Prabowo pe kampung. Iya. Ah, itu juga koperasi itu. Oh, ada memang itu. Dorang bilang ada itu dang, dari, semua itu dari petani-petani, kata langsung dari kampung, dari desa-desa, kote Tin. Jadi dorang bilang, oh, ada kampung, apa itu, sayor, ada kampung buah-buahan, ada kampung yang dorang ambe tu ayam atau apa dang, dari daging sampe sayor sampe buah-buah. Dorang periksa itu semua, untuk nyanda sambarang itu. Karena di Langoan juga kan so uji coba di Desember lalu. Ah, ini mulai lagi yang serentak ini tanggal 6 ini. Jadi belum seluruh yang, apa ini, makan Makan gratis. Gratis ini. Bergizi gratis. Baru ada sebagian-sebagian di, tapi setiap daerah itu so ada. So ada depe program, so mulai jalan dang.